Jerusalem. Ca wee yɛn nyier Jerusalem mi cuarɛ wi̱i̱ ɛ kui̱dɛ pa̱a̱rɛ ɛ kui̱dun ɛ kɛn ɛ kui̱ gankun. Di la lar nɛnɛ. Yecu kuɛn min dit cɔl ɛ kɔaŋ. Kä jiök ɛ kɔn banɛ jɛ ŋuɔ̱ɔ̱r. Ɛ cɔl ɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Cɛ wee gat kɛ mal i̱ bin. Kɛ cieŋ tin te loc kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ cieŋ tin jiäk ɛ bɔ̱. Ŋot kɛ mi ciötdɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jiɛn bandɛ jɛ ŋuɔ̱ɔ̱r kärɔa. Ala wä kɛn cieŋ di jiäk ɛ di̱t nɛ jiäk di kɔn Nuääri bi gua̱a̱th jiäk ben ɛ Kuoth Nhial mi bikɛ thuk kɛ jɛ. Dee jiö dhɔl mɛ ji̱ buɔ̱n i̱ kun ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ kɛ. Kuoth dapä in ca lar kä riet kuɔt rɛy buɔk ɛmɛn wä ba ciek ji̱ päl kä ni kɛ kui̱ dapä dɛ. Ba ciek päl kä ni kɛ kui̱ dapä dɛ. Kuoth Nhial ɛ cieŋ ci yɛn wä rɛy mac mi tith gaat kä bi yak kä mi raar kɛ ciöt Kuɔth in te nhial. Kuoth ɛ cak do̱n Nuääri. Kuoth in jak kɔn jakä yiëë kä banɛ ja̱l ca kɔn dämɛ luäŋ a juëc raar raan ran. Cäŋ yɛn wä kɛ tetkun bi Kuoth Nhial bɛ wä mut köörun. Gɛɛr wi̱i̱n mɛtdan mɛ kä mɛ raar Egypt wun mi cɔal i̱ Pɛɛr ɣöö cuɛ rɔ liak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ buɔ̱m ɛ te jɛ kɛnɛ yio̱w köörɛ. Cu Kuoth Nhial cuɛ la rɔ liak kɛ pi̱w, puɔ̱ny Kuɔth Nhial cuɛ liak kɛ pi̱w. Cu pi̱w nɛy diaal ɔ muɔc. Kuoth in te nhial puɔ̱nydɛ cuɛ rɔ gɔɔydɛ rɔ liak kɛ pi̱w, pua̱ny pi̱i̱ni kärɔɔdiɛn. Kuoth Nhial dhɔl bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Lɔw Nuäär. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Bentiu. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Ji̱keny. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Pangak. Kumɛ South Sudan thil mi kɔn lɛl yɛn ɛ kɛl. Go̱rɛ mɛ dan ɛ kɔn wä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Go̱rkɛ jɛ kɛ bɛl kɔn. Ɛ mi raan wi̱cda car ɛ tämɛ kä kɛ nɛ kɔn ɛ tɔ̱ di kɔn kulɛ ben juɔc raar ɛ walɛ mɛni. Ɛ ba bɛ lar wä ba Nuɛr wä nɛɛni kä Ethiopia. Kä cu Kuoth jaw bɛ jɛ gak ni thokdiɛn ram mi liak rɔɔdɛ cɛ gak ni thokdɛ. Ci rɛ mɛ ca lar wun mi cual i̱ Goliath. Ɛn ɣöö yɛn gat i̱ luɛl ti ben cuŋni yɛn diaal. Kɔ taŋ mi dee kɛl ɛ wa ci rɛ kɛ taŋ mi jɛ ram mi dee kam nɛy di jɛ naŋ dhieec. Mëë cuɛ rɔ liak kɛ gat i̱ luɛl cu Kuoth cuŋni mi gee na cuɔp ɛ lat kiɛ David. Mëë ca näk ɛ David, ɛ ca näk ɛ David cu mɛn Israel cukɛ raw. Kuoth Nhial dhɔr bɛ yɛ kä mɛ ji̱ tɛ̈ran. Ɛ cäŋ mi ci rɔ lam thi̱n ɛmɛ Nuäärä yio̱o̱ni. Ti gui̱cni yio̱o̱ ran i̱ gɔw ni kɛn. Nuäärä yio̱o̱ni gui̱c ran i̱ ɣöö kuäärä ni mɛ di̱t ni jɛn bä gaat kärɔm kɛ jɛ cä kɛɛr kɛ dhɔr Nuäärä. Dhɔl cia ni jiök ɛ yɛn ŋa̱ni. Nyabo̱r jiök cɛ lar ɣöö ci manä kɔ bo̱r ro̱l bunyni. Kɛ ɣöö wut i̱ Kuoth cia ɣöö mun ɛ gaŋ kä bɛ li̱w. Yɛn i̱ Kuɔth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ gaat Lɔw Nuäär. Yiëë kɔ diaal ka kɛɛl kɛ yɛ. Jɛn i̱ go̱o̱rä bä bɛ lat. Ji̱ ram mi te pal mi thop i̱ thop ni pal lukɛ kui̱ gaan muɔɔr, thop ni pal lukɛ kui̱ dööru. Kä ji̱ ram mi te da̱a̱ pɛth i̱ pi̱c ɛn ɣöö mi ci riɛk ji̱k tuɔɔk ɛn ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱rä thop ni tetdu raan Kuɔth. Jɛ riɛk i̱ ci kɔn jiäk ɛn ɛmɛni. Thilɛ gua̱a̱th bi nɛɛk kɔn wä thi̱n ɛ gɛr kɔn. Ci Kuäärä Yecu kɔn jiök ɣöö ji̱n mi kui̱ci muɔc kɛ mi duŋ tin, mi duŋ tin mi la duŋdu, mɛn mi di̱t bä ci muɔc dee ŋa̱c kɛ jɛ. Mi kui̱ci muɔc ni kä duŋdu mi tɔɔt tëë ji̱. Ɛ cäŋ ni ɛ kɛn jiɛn dhieec buny ti di̱t luäŋ kɛ dɛk ram mi cuc. Puɔ̱ny jiɛn dhieec. Kä cäŋ ni ɛ kɛn yuɔ̱ɔ̱k wäl buny ni bä luäŋ kɛ dɛk ram mi cuc. Mi tëë ram mi cuc luäŋ kɛ dɛk. Kɛn i̱ görä ba ben lar i̱ Kuoth cuŋni tɛ̈th lɔaac. Te ram luäŋ ɛ gɔɔydɛ kä ɣöö dee liak ni jɛ. Ɛn i̱ Kuoth puɔ̱n ɛmɔ luäŋ ɛ ɣöö dee gɔɔydɛ liak kɛ jɛ mäni. Mi la gaat ka lep ɛ kuɛl ɛ bɛ kɛl ɛ lep rɔɔdɛ. Ɛn Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Nɛy di wa ca lo̱k ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö Kuoth ɛ cak do̱n Nuɛɛri kä Nuɛɛri lo̱k. Kä kɛn ɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö bi raan ɛ caran ba ji̱ yak bi ji̱n ɛ caran thilɛ jɛ. Thilɛ mɛ caran. Ɛ cäŋ ni ɛ guurä da̱a̱ bi puɔ̱ny guurä bi raar ji̱i̱dɛ ci ji̱n ɛ canɛ. Mi ciɛ i̱ lo̱k di rɔ moc gua̱a̱m liɛn wä nyuuth thi̱n. Mëë ci tiɔɔr ɛ yɛn ni kä nyanya wanɛ wä ni kä nyanya tuiɛ wä ni kä mina mini kɛ. Nɔ lɔ thok cän ta̱a̱dɛ cän ɛ ŋäc. Kun da̱a̱ ja̱l ɛ mi di̱t mi cär kɛn ɛmɔ ni cia rɔɔdun kuɛk. Ci dhɔl lar ɛ wal nya bo̱r jiök ci lar wä bi rɔ kuɛk. Mëë ci wi̱cdun yic ɔ kɛn ɛ wi̱c dhɔl i̱ yic. Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ gaatkä. Kuoth cuŋni kɛɛl ɛ gaat Nuäär ba̱a̱y. Cuŋni kɛɛl ɛ gaat nɛɛni ti naath. Känɛ mi tuɔɔk ni ɣä gua̱n ni ku dɔɔr ni kɔn nɛy kuany ran. Ci raan dee ji̱ ɣöö dee nɛy kuany ran kä cɛ dee mi lar pi̱c ɛ raan ɛn ɣöö dhɔl Nuääri nɛmɛ puɔ̱nydɛ. Ɛn ɣöö dhɔl Nuääri nɛmɛ puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö ba ɣöö ni ro̱l bunyni ci nɛy go̱r kɛ̈k mi cɔal i̱ Nuäär kɛ gua̱a̱mɛni ba Nuääri wä nɛn kɛ buny. Ci Kuoth cuŋni dee lat. Kuoth dee käm nɛy mun amadan cɛ dee lat. Ŋuɔ̱t bi Kuoth cuŋni bɛ jal kɛɛl kɛ yɛ yɛn gaat Nuäär ba. Kuɔth Nhial jäl kɛɛl yɛ gaatkä. Ba bɛ la̱r gaatkä tɛ̈th lɔaac cɛn ɛmɛ ku yɛn a support ɛ yɛn gaatkä diaal ɛ ti. Ɛn lɔcdɛ lɔ̱ŋ tɛth ɛ kɛ wundan ɛ cɔal Doctor Okuony, Doctor Okuony gatdɛ Kuɔth Nhial poth ji̱. Ji̱n Nyabo̱r jiök kä guay ci ben kɛ lɔcdu Doctor Okuony. Doctor Okuony ci ben kɛ lɔcdu pi̱c, ci ben kɛ lɔcdu mi lɔcdu mi lɔc raan ɛ pa̱ny ci ben kɛ jɛ. Ɣän ɣöö ŋäc jiɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ a ci thil gua̱n naŋ kɛn a thi̱n. Mɛn yɛ kɛn gaat diaal ji̱ jiäk rɔɔdiɛn ti walɛ i̱ gɔr kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ a can gua̱a̱ ŋäc Kuoth ni kui̱ny nɛy ɛ kɔn nɛy ti̱ni kɔn kuany ni yɛn ni nɛy kuany ni kui̱ny nɛy duni ɣöö Kuoth Nhial ŋäc jɛ. Ŋäc cäŋ bi thuɔ̱k kɛ jɛ riɛk ɛmɛ ɛ bɛ jiɛ rɔk ɛmɛ mɛ ci rial jiɛny kɔ kɔn mɛn weri bɛ woc. Ɛ bi nɛy lan i̱ kuän dhɔli. Bi nɛy lan i̱ graduation i̱ dhɔli. Ba lɛ jiɔ̱ŋ nɛy yɛn mɛn ni lɛl ɛ ben i̱ bial ɛ ben ŋa̱r gua̱a̱m ɛ ti ɛ kuäär am i̱ gua̱a̱m pay kuany bi gaat kɔn i̱ kööt. Ci nɛy gat rɔ dee bi lia̱a̱ bi thäl bi kiɛt ɛ ben thok. Ci nɛy gat rɔ dee bi lia̱a̱ yɛn politician i̱ bia gat kɔ ben näk. Ci nɛy gat rɔ dee bi lia̱a̱ yɛn general i̱ bia gat kɔ ben thok. Kä ko̱k yɛ rɔ wun mi cär kɛ yɛ. Ala yɛ jiök ɛ lɛndun dan i̱ bia jiɛn i̱ thi̱n i̱ bia wän i̱ ro̱l bunyni. Wun mi cär kɛ yɛ ɛn i̱ ciek yɛn ŋä dee ŋä dee jiök ɛ bɛ ŋä jiök mama mual diaal i̱ dhɔrun dan i̱ bi jiɛn thi̱n bi wä ro̱l bunyni. Kuan nɛy la ka̱m lɔcdun te yɛn wun wärä kuay la ka̱m lɔc män wääri. Dee nɛy thuk ɛ gua̱a̱m ɔ ba bi nɛy thuk ɛ ba bi nɛy wä lar mi dɔ̱diɛn. Kam la kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ciɛk kɛ ɣöö ci nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ni Kuoth malä puɔth jɛ gaatkä. Lär kɔn Lɔw Nuäär tɛ̈th lɔaac. Lär kɔn Lɔw Nuäär tɛ̈th lɔaac. Kä Kuoth Nhial kɔŋ nɛy diaal ti ci gaatkiɛn tëëdiɛn jiɛn tɔ̱ mɛ nɛy diaal i̱ cɔwkiɛn kiɛ jiɛn. Jiɛn kɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛn mun dhɔaaran pa̱ny. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl i̱ yɛ.